Inshuti ya bose, yo ni inshuti yawe. Bakunzi ba televiziyo Inshuti ya Bose, turonge kubaha mwaramutse canke mwiriwe, bivana naho muherereye, aho muri hose ku isi Imana yacu yaduhaye kugira ngo tuyibeko. Yego mwe, tubaye mu buzima butandukanye, nico gituma twama tubaha ibiganiro, tugenda tuganira n'abana bariya, abatama n'abatamakazi, ugwaruka, imisore n'inkumi, n'abagabo bubatse n'abagore, kugira ngo noneho bidufashe muri sosiyete canke mu kibano, kugira ngo umwe wese aze araraba yigira kuri mugenzi we, kugira ngo ubuzima burushize kumera neza. Turongeye kubaramutsa, tubasaba ngo musofyonde s'abonner kugira ngo mube inshuti yacu, nk'uko Inshuti ya Bose ari inshuti yawe. Hano rero turi kumwe n'umwigeme, sinzi ko ari umwigeme nuko ari umudamu, ngira ngo ahava twidondora. Reka ndamubaze kugira ngo twumve uko yitwa. Mwitwa gute? Nitwa Irankunda Nadine. Iragukunda. Yego, Imana. Abantu? N'abantu bose. Yego. Nadi, amakuru yanyu? Ni meza. Muva hehe? Tuva ngaho hakurya aho bita Mihigiro, mu ntara ya Gitega. Nadi, amakuru rero? Ni meza. Tubwire, uri umwigeme canke uri umupfasoni? Jewe ndi umwigeme, muga ndafise umwana. None wewe wogira umwana gute uri umwigeme? Urumva vyarashitse birangora nyene, umwana ndamufise. Yego, vyaragoranye gatoya. Ushatse kuvuga iki? Kubera ntari bwaje kubaka. Bisobanura gute? Bazi birya bitavye kuvyarira muhira. Ah, niko vyagenze. Noneho ufise umwana aho kugira ngo pore? Ya, nta na kimwe. Ah, none vyagenze gute kugira ngo uvyarire muhira kandi wumva utabishaka? N'umuntu twakundanye. Hanyuma? Hama nyene turakundana, hama tuhava turaronka umwana. Niyo kumengo ntiwavyakiriye neza. Muri ico gihe rega ntuvyakira neza nkuko nyene biba bitegerejwe. Oya, ariko uravyakira uko nyene, ukaza uravyihanganira uko nyene. None mutegura kubana ryari? Sinzi. None ubwo buzima waciyemwo kumenga ntubunezerewe cyane, ubona gute? Utera akama kahe abandi bigeme? Je abandi bigeme nobatera akamo yuko ibintu vyo gukundana bakaja mu vyo kuryamana bobihagarika, kuko bizana ingaruka mbi mu muryango, kandi nabo bikagutera ingaruka mbi mu mibereho, n'ukuntu ubuzima bwawe kuca buhinduka. Nizihe ngorane wagize muri ico gihe? Muri ico gihe iyo bishitse bikamera nk'uko, urabura agasabuni. Bishitse hari igihe atanagufasha, ukabura agasabuni. Urumva udafise ukuntu uza uriyungunganya, uca usanga wamerewe nabi cyane. Murafise abavyeyi? Abavyeyi turabafise. Bavyakiriye gute? Abavyeyi nyene ubwa mbere baravyakiriye nabi, vyarabababaje, ariko hanyuma baravyihanganira nabo nyene uko nyene. Uwo mwana wamwise gute? Uwo mwana yitwa Irishura Brice, yego. None ninde hagati yawe we n'uwo muntu yakuvyaye ko, ninde yise izina umwana? Jewe. We byagenze gute ngawe witize umwana? Urumva kubera byashitse tukaca tumera nk'abatavuga rumwe, urumva rero nije naciye ndamwita izina. Ntiyamwemeye? Uwo mwana biragoye. Bigoye. None urumva uvuze ngo biragoye, bigoye gute? Yaranse kwemera ko umwana ari gwiwe? Wagendana na benshi rero? Oya, je sinagendana na benshi, ahubwo gusa abahungu baraza baroshanye nyene, baramubwiye mu politike nawe aca yajamwo, aca yishinga abo bantu baza baramubwira amajambo. Bamuhanuye nabi? Nawe yarabumviye rero. None bamubwira gute? Bace bamubwira ngo uwo mwana si gwiwe. Yego. None we nta vyemezo wari kumwereka, ibimenyetso vyerekana ko ari gwiwe? Jewe ivyemezo narabimweretse, ariko wewe yarahakanye ngo yabibwiwe n'abantu. Yego, na nkamubwira ati none we ntiwomubwira wa muntu yabikubwiye akuzanira abo bandi tuba twaragendana kugira babinyagirize, hama nawe akaca abura ico avuga. None nk'ubu muhuye muganira gute? Oya, ntitwigera duhura, oya. Ntimubana hafi? Asha, oya, ntitubana hafi. None nk'ubu mwohura uwo mubwiriye? Nta na kimwe nomubwira ya. None nk'abantu, abasore canke abagabo bashobora gutera inda abantu, hambavu yo kubatera inda bagaca bihakana n'abo bana, wewe wobabwira iki? Nubabwira yuko ivyo atari vyiza kwihakana abana, kandi hagiye kwihakana umuntu mwari mwaragendanye, urumva si vyiza, bikuzanira imikoshi wewe ba wihakanye uwo mwana. Ugombye kuvuga nk'uko azogira imikoshi? Azoca ahura n'ibibazo vyinshi, ahure n'imikoshi. Niyo usengera umusabira? Je nta kindi nomusabira. None wumva jeho yarangiriye neza? Je nta kindi nomusabira. None ko biri tubwira ngo muharire ababagiriye nabi, wewe iryo jambo iyo urisomye bica bigenda gute? Jewe iryo jambo urumva ndaryumva, mugabo bikiri bishasha biragoye kuca utera umubabarira ubwo nyene. Mugabo nzomubabarira hanyuma. Bibiri tubwira ngo inyuma y'urupfu nta gakiza kariho. Hanyuma urumva muri iryo sengesho rya Data twese hari ijambo rivuga ngo uduharire nk'uko natwe twahariye bagenzi bacu, bisobanura ngo imbere y'uko uharigwa wewe, imbere y'uko uharigwa ni uko nawe uba wahariye urya wundi. Bivuga ngo urufunguzo rwo guharigwa k'umuntu ni uko nawe abanza guharira. None nk'ubu wewe ugiye gusaba Imana nk'ikigongwe, nk'ikosa wowe waragize, wumva yo guharira? Jewe Imana vyose irabizi, ngira yo mbabarira. Ikigutuma ngo genda nawe ubabarire urya? Nzoca ngenda. Urumva uvuga uti Imana nibanze izibigusobanurire. Ego kweri, kuko ndumva biragoye. None urasenga? Ego, ndasenga. Iyo ugiye imbere y'Imana, urumva ko kenshi na kenshi twigishijwe yuko kiriya gisabisho ca Dawe twese ari ca buri munsi, urumva ndibaza ko buri munsi ugisoma. Ego, ndakivuga. None uravuga iryo jambo ngo uduharire ngo twahariye abandi? Ego, ndabivuga. None ubivuga gute kandi nawe hari umuntu utaraharira? Kubera ishavu ntirirahera, mugabo ndiko ndavyiyumvira, nzomubabarira. Ubu Yesu yoza ku mugoroba utaramuharira, vyoca bigenda gute? Aje ntaramuharira? Ndakubaza, umva uwo yarakugiriye nabi, we hari umuntu uragirira nabi? Oya, nta muntu je ndagirira nabi. Ya, nico gituma gukora guharira. Je birangora cyane. Numva urashaka kuja mw'ijuru? Ndabishaka. Umva, ijuru worijamwo? Nurijamwo. Uriko urakora iki kugira ngo hamwe Yesu niyaza ku mugoroba uno munsi, eh? Canke akaza ejo, wewe uriko witegura gute kugira ngo mujane na Yesu? Je ndiko nitegura nyene gutanga izo mbabazi. Eh? Gutanga izo mbabazi. Umva uwo mwanya wo muhimbabazi. Nozimuha. Umubabarira ryari? Rega niho nashaka kumva ingene uzomubabarira kugira ngo twigishe n'abandi kubabarira. Ni ukubera umunsi nomubona naca ndamubabarira, muga kumubona je birangora. Rega ubanza kumubabarira utaramubona. Kuko Muri wewe ukumva ko umuhariye ico caha yagukoreye, eh? Rya sengesho ryawe wavuze ko umusabira, wavuze ko umusabira guhura Yego, n'imikoshi. Iryo sengesho mba ari ryiza. Si ryiza, ariko kuba nawe warababaye, urumva biragoye. Birumvikana ko ashobora warababaye, eh? Ariko rero urumva iyo umuntu ababaye, nico gituma twegera abakozi b'Imana. Nta bakozi b'Imana baregera ngo basabe impanuro? Oya, sindabegera. Sindabegera ya. Wowe wagumye uvyihererana wenyene? Nagumye ndavyihererana. Kera mugabo bavuga ngo utaramunda ugatarura ibiboze. Mugabo nzobegera kugira ndabasaba impanuro. None nk'aba twari twabivuze ngo ko abantu bavyara ku bakobwa canke ku bagore bakihakana abana ko baba bagize nabi cane, None abakobwa bobo ubahanura iki, canke abagore? Abakobwa je nubahanura yuko batoza barishinga abo bahungu babahenda. Gusa sindababujije ko bovugana, mugabo bokumviriza ivyo bavugana yuko ari bitumbereye neza. None nk'ubu uye ntivyoshikana n'ubwo so gatwara iyindi ukundanye n'uwundi bikagora? Oya. Jewe ubu nta wundi dukundana, ndi jenyene. None hamwe nk'ubu uwo muronka ntimwokundana? Oya, si ubu kweri, si ubu, sinoca ndabijamwo ubu. Oya. Witegura kuzobijamwo ryari? Sha, sinzi, nuwo Imana izoba indungikiye. None ubu uriko urasenga Imana kugira ngo imukurungikire? Ndiko mbanza kuyisaba kugira ibanze ifashe zindinda ingwara, kugira mbanze ndonderere uwo mwana atangorane ngitse, kugira ifashe nyene ndamuronderera ubuzima, kubera ndi jenyine. Wipfuriza iki uwo mwana wawe? Ndamwifuriza yuko yogira ubuzima bwiza, yego, Imana ikamuha imigisha, agakunda gusenga cyane. None urakunda gusenga? N'Imana, yego. Iyo uriko urasenga, ikintu ca mbere ukunda gusaba Imana ni giki? Namasaba Imana izo mpumugisha, impere n'umugisha n'umwana. Ebo imigisha iratandukanye. Nk'ikintu wumva Imana yagukorera ugaca uvuga uti: "Aha je Imana irakwije yo." Ndayisaba umunsi yo mpundi ubundi muntu, izo nk'umuntu twumvikana, atanturubika kandi nanjye ntamuturubika. Burya abagore bashobora guturubika umugabo? Yego, bariho, muga si bose. Urumva uvuga uti mw'isengesho ryawe ukeneye? Oya, sindamukeneye ubu nyene, oyaye. Mukeneye ryari? Niyamumpa rega, urumva uriko urasaba Imana, ntuvuga ngo uzomumpeje, mvuga ati niyamumpa. Imana n'ubundi umwanya wose uyisabiriye ikibiguha mu gihe ibonye ko bikwiriye. Aka kanya rero ataraza, izo nk'umuntu twumvikana, atahura ibyo je naciyemo, kandi nanjye ntahura ibyo nawe arimo, twese twumvikane. Uvuze ngo muri aka kanya, kubera urumva ngo hariho ibyo urondera imbere hariya. None kuvuze ngo muri aka kanya, ntazoca asohoka kugirira vya bindi vya wa wundi? Oyaye, oya, umuntu aca amenya ukundi kuntu aca yitwara. Ushatse kuvuga iki? Urumva abonye amujyanye muri ivyo bintu, je mbonye yanjyanye muri ivyo bintu, duca ndabwira ati: "Genda, si wowe Imana yanyandikiye." None mwokundana utamuha ivyo arondera? Oya, oya, ivyo azi yuko yoza avuga ivyo, nzoca mba ndamubwira ati: "Wewe urigira hakiri kare, n'ubu urantesha umwanya w'ubusa." None wewe mwe mumaze gukundana n'abahungu bangana gute, canke abagabo? Jewe, je nta bagabo dukundana, oya. Ukundana n'abasore? Je ni wo muntu yari umusore. None ko mvugo wowe mwakundanye, hama ingaruka zigaca ziza zikavamwo ikibondo, kandi umwana ni neza cyane, nta ngorane. Ndiko ndagomba kumenya uwo wundi uriko urasaba Imana, kuvuza uti muri aka kanya ibiramumpa ubutahura ivyo nabayemo. None mwobigenza gute kugira ngo ntugire izo zindi ngorane? Jewe? Kandi mukundana, ubwa mbere uramukunda, nawe aragukunda, kugira ngo ntumuhe ivyo akeneye kandi nawe uba ubikeneye. Tubibaza ko nawe ubikeneye, wowe ntubikeneye none? Eh? Eh. Kutavyemera neza, abakobwa ntimwemera ibintu, ntavyo uba mukeneye. Oya, warenze ubijyamo ubikeneye. None igihe mwabikora n'uwo wa mbere, we ntavyo washaka? Mvugisha ukuri. Reka, urenze ubukora uba ubishaka. None kugira ngo muzokundane n'uwo wundi uriko urasaba Imana, urugendo rwanyu mukarubamwo, mudakora ivyo, canke muzoba mubigenza gute kugira ntimubishake? Basi muzobigenza gute? Mureka kuza murabonana kenshi. None ubu ufise bangahe mukundana? Oya, nta n'umwe. Ngo abakobwa usanga bafise ngo benshi, ngo kubera avuga ati urya arashobora kumpeba canke urya yobampenda. Oya, ubu nta n'umwe. Nturamuronka? Oya. Mugabo murose mukundana? Oya kweri. Ubu nihagira uca dutelefona kuri televiziyo Inshuti ya Bose ati: "Turangiye urya mukobwa twumvise amarira, tumuhoze amarira," twoguha iyo nimero? Oya, ntayo mwompa. Iyo nimero ntayo woshaka? Oya. Mu gusozera, abandi bavyeyi kumbure iyo umwana wabo agize ingwane nk'izo baca bamuturubika, bakamufata nabi, wowe urumva baravyihanganiye, wowe bahanuriye? Jewe ntiba, ego, barashwaniye, ntibanturubitse, kandi ntibaretse kungaburira, barangaburiye. Urumva hariho ubwa mbere, urumva gushwanira umuntu ega musanzwe. Urumva iyo umukobwa yavyaye, icyaha burya ntikiba kiri uwo munsi, kiba kiri umunsi yakora vyabiri. Hari igihe usanga urumva abavyeyi bataba hafi abana kugira ngo kumbure bahe impanuro hakiri kare, kugira ngo birinde kugendana na babandi. We bari bageze baguhana, bakubuza kugendana n'abahungu? Yego. Ubirengako? Kurya nyene ko umuntu bimubwira akaca yibaza ngo ntibizomushikira. Yego. None vyashitse rimwe uca ugenda utwaye inda, canke nyene mwaramenyeranye? Oya, ntitwamenyeranye. Oya. Vyabaye umunsi umwe natwe utabesha? Oya, sinobesha. Oya, kuko kubesha ni bibi. Nico gituma atavyemereye. Jewe sinzi. Sinzi kweri vyari mu mutima iwe. None mu buzima ikintu cakugoye gusumba ibindi ni giki? Nico nyene. Cyabaye ikintu kikuremereye cyane? Eh. Ubu none waravyakiriye? Yego, naravyakiriye uko biri. Mu bundi buzima busanzwe ikintu cyakunezereye gusumba ibindi umaze gucamo ni giki? Ikintu canezereye gusumba ibindi nuko naciye ndonka aho nkora, hama nkaza ndaronka agasabuni. Yego, hama bigashika nyene nkasuma nyene, nkaza ndarya nako mba nkeneye. Urumva ca ndakaronka ufise ahantu ukora. Nico gituma mbona usa neza. Yego. Ah, urumva iyo utaca uronka akazi, urumva vyari kukugora. Naca byarangora cyane. Kuko iyo sabuni ntayo nayo kuza ndaronka. None wewe rero waciye uta amashuri? Naciye ndayaheba, sinasubiyeyo. None urumva bijya bintu bavuga ngo ni abacopines n'abacopinage, sinzi ingene bavuga bijya bintu, umva nivyo vyakugiza kuri ingaruka? Yego. None nadihanura aba banyeshuri rero mugendana, ntibarayaheza ndibaza. Je ubu oya, je nta Bagenzi bawe bo wasize ku ishuri ndibaza ko batarayaheza. Je abagenzi banje nasize ku ishuri ntitubona n'ubu. Oya, nta n'umwe tubonana. None umuntu mwarigana? Oya, ntitwigana. Oya, ntiyiga. Yaza kugurira amavoka? Oya, nta mavoka yaguriye. Oya, ntiyiga. Oya kweri. Uhanura iki basi muri abantu bose muri rusange? Abantu bose nubahanura kuza baragira abagenzi beza, kandi abo bagenzi baze barabumviriza n'ivyiyumviro vyabo, kuko hariho uwo usanga ugize umugenzi akagushyiramo ivyiyumviro bibi, ukaca usanga uragize ingorane mu buzima bwawe. Ushatse kuvuga ko ari we yabigushizemwo wowe utabishaka? Rega iyo atabimbwira jewe ntavyo nari gukora. Oya. Mugabo warawumva ubishaka, mugabo ntubimubaze. Erega urumva muri kumwe nyene bica bikugorana wewe. Numva wowe utoba waramugoye. Oya, si wowe rega umugora. Oya. Hagati ya wewe nawe ninde yagoye uwundi cyane bituma ico kintu kigora? Niwe yangoye. Yagufashe ku ngufu none? Oya, ntiyafashe ku nguvu. Urumva aca aguma ambaza. Hanyuma nawe none vyari vyakunaniye kuvuga ngo oya? Ndumva biragoye ibintu ye n'ibyo. Yego. Nadi, tubashimire. Yego, murakoze cyane. Mubwira iki none abadukurikiye kuri televiziyo Inshuti ya Bose? Tubabwira ikintu nobabwira ni uko nobabwira yuko boza bararaba abo bagendana yuko bafise ingeso nziza, bakaza bararaba abo bagendana, babumviriza n'ivyiyumviro vyabo. Ahubwo ni igiki abakobwa bokora canke abahungu kugira ngo birinde gutera inda canke guterwa inda? Abahungu bokwirinda kuza, urumva kenshi nasanze ivyo bikunda kuba mwa kirya gihe muguma mubonana kenshi cyane, mwicara nk'ahantu hatandukanye. Urumva kenshi benshi niho usanga bagiye muri ivyo bintu. None ni igiki wohanura abavyeyi kugira ngo babe hafi ya abana babo kugira ngo ntibazogwe muri ivyo bibazo? Abavyeyi baze barababwira nyene yuko ingorane abana bogira, bakaza barazibatomorera neza, pana kuzibanyegeza. None uretse ko mw'ishengero bigisha kwihangana, barigisha mu vyo abaremesha kiyago ko vyankiye yokoresha agakingirizo, kubera kimwe bitakoresheje agakingirizo? Oya. Mwakabuze. Oya, nukuri. Ngira nta bwari buhari. None ntibari bwabukore? Ngira ntako yari yazanye. None ko kubera utakagendana kandi ubona uzavuga ingorane? Oya, je kubera atangorane nari niteze, je ivyo nta nivyo nishiramo by'uko yokoresha ko. None yakubajije umunsi umwe utera wemera? Biragoye. Uramukunda? Yego. Nadi, turabashimiye cyane. Murakoze namwe. Namwe bakunzi ba radio televiziyo Inshuti ya Bose, turabashimiye cyane aho muri hose ku isi. Turababwira ngo mugume mufyonda kuri s'abonner kugira ngo murushize kubona ibiganiro byacu, ibiganiro biryoheye ijisho, ibiganiro birimo impanuro nyinshi cyane, hanyuma duhanura nawe musore, nawe nkumi, kugira ngo umenye ingene witwara, kugira ngo noneho tuze turirinda ingorane mu mihana iwacu. Murakoze cyane. Inshuti ya bose, yo ni inshuti yawe.